Dans le crépuscule de l'existence, quand le monde se voile d'un gris infini et que le vent murmure des adieux aux feuilles mourantes, ne ressens-tu pas ce frisson familier, cette caresse discrète de la tristesse? Elle n'est pas un fardeau, mais une présence silencieuse, une compagne fidèle qui t'invite à regarder au-delà des illusions. Regarde ces forêts voilées de brume, ces lacs immobiles qui retiennent les cieux, ces montagnes lointaines que la solitude habite. Ils partagent tous ce même secret, cette même résonance profonde avec nos cœurs meurtris. Peut-être, au fond de ton être, une question demeure chuchotée par l'écho de tes propres pas dans le silence. Pourquoi cette ombre persistante, ce voile impalpable qui enveloppe nos jours les plus lumineux? N'est-ce pas étrange, cette capacité de l'âme à trouver une beauté singulière dans les larmes qui ne coulent pas, dans les soupirs inaudibles que seul l'univers semble comprendre? Nous portons en nous des jardins secrets où les fleurs les plus rares éclosent sous la pluie fine, et leur parfum est celui d'une vérité que la joie superficielle ne saurait jamais révéler, car, comme l'a si subtilement suggéré un poète solitaire face à l'immensité du vide, la tristesse est une forme d'intelligence. Elle n'est pas faiblesse, mais une fenêtre ouverte sur l'essence des choses, une clarté brutale qui déchire le voile des apparences. Elle te murmure des secrets que le bonheur assourdissant tait, te révèle des paysages intérieurs que la hâte du monde ignore. N'as-tu jamais ressenti, dans un instant de profonde mélancolie, une lucidité inattendue, une connexion plus pure avec le battement du monde et de ton propre cœur? C'est dans ces profondeurs que réside notre humanité la plus authentique, celle qui ne craint pas de contempler le vide et d'y trouver une forme de plénitude. La solitude, souvent perçue comme un châtiment, devient alors un sanctuaire, un chemin vers la connaissance de soi, où les illusions s'évanouissent, comme la rosée du matin. Chaque goutte de pluie sur la vitre, chaque feuille emportée par le vent, chaque nuage traçant son chemin dans le ciel gris, te parle de cette sagesse, de cette force tranquille qui naît de l'acceptation de notre condition fragile. Alors, laisse-toi porter par cette mélodie intérieure, par cette invitation à embrasser la beauté de ce qui fane et de ce qui s'éteint. Car c'est là, dans cette danse intime avec l'éphémère, que nous percevons la lumière la plus pure, non pas malgré la douleur, mais à travers elle. Cette exploration n'est pas une fuite, mais une immersion courageuse dans les profondeurs de l'âme, là où la tristesse, loin d'être une ennemie, devient le miroir le plus fidèle de notre intelligence et de notre sensibilité. Dans le silence des matins gris, lorsque le monde semble retenir son souffle, n'as-tu jamais perçu ce frisson subtil, cette résonance lointaine d'une mélancolie qui n'est pas tienne et pourtant te traverse? C'est l'écho des âmes solitaires, celles qui, comme des lucioles dans l'obscurité, éclairent les abîmes de l'existence par leur seule présence. Nous sommes tous, à un moment ou un autre, ces pèlerins égarés sur le sentier du temps, cherchant un sens dans les ruines de nos illusions, un réconfort dans le murmure du vent qui caresse les vestiges de ce qui fut. Il y a une beauté singulière dans cette errance, une poésie ineffable qui ne se révèle qu'à ceux qui osent regarder la douleur en face, sans détourner le regard. Les paysages intérieurs se dessinent alors, vastes et immobiles, comme les plaines infinies sous un ciel chargé de nuages, où chaque pensée est un arbre nu, et chaque émotion, une feuille emportée par le courant d'une rivière sombre. C'est là, dans ce miroir de l'âme, que la tristesse se révèle non pas comme une ennemie, mais comme une confidente silencieuse, une messagère de vérité que le tumulte de la joie occulte. Observons la nature, notre éternelle institutrice. Les cimes des montagnes se drapent de brume, non pour cacher leur grandeur, mais pour la magnifier d'un voile de mystère et de contemplation. Les lacs, immobiles et profonds, reflètent le ciel sans chercher à en altérer la lumière, acceptant avec une sérénité immuable les ombres qui les traversent. N'est-ce pas là, dans cette acceptation silencieuse du destin, que réside une forme de dignité, une sagesse qui transcende la futilité des plaisirs éphémères?
Car la vie, mon ami, n'est pas un chant perpétuel de gaieté, mais une symphonie complexe où les notes les plus profondes sont souvent celles qui résonnent du fond de l'abîme. Ceux qui fuient la tristesse, ceux qui la masquent sous des sourires forcés, se privent d'une part essentielle de leur humanité, d'une clé qui ouvre les portes de la compréhension. Ils refusent de s'aventurer dans les jardins secrets de leur âme, où les fleurs les plus rares éclosent sous la pluie fine, et leur parfum est celui d'une lucidité que la superficialité ignore. Ainsi, laissons-nous envahir par cette sensation, non pas avec résignation, mais avec une curiosité sereine. Accueillons-la comme un hôte de marque, car elle vient nous révéler des paysages intérieurs inexplorés, des profondeurs insoupçonnées de notre être. C'est dans cette rencontre intime avec la mélancolie que nous commençons à entrevoir la véritable intelligence du cœur, celle qui ne craint pas l'ombre, car elle sait qu'elle est indissociable de la lumière. Il y a une forme de grandeur dans les ruines, une éloquence silencieuse qui dépasse la magnificence des édifices intacts. Elle nous parle du temps qui s'écoule, de la fragilité de toute chose et de la beauté insaisissable de ce qui s'est estompé. De même, nos propres douleurs, nos échecs et nos pertes ne sont pas des cicatrices honteuses, mais des vestiges sacrés, des marques indélébiles qui attestent de notre passage, de nos combats et de la profondeur de nos ressentis. C'est en contemplant ces ruines intérieures que l'esprit s'aiguise, que la vision se clarifie. Le pessimisme, loin d'être un désespoir stérile, peut être une porte ouverte sur la lucidité la plus amère et la plus pure. Il nous contraint à abandonner les illusions, à regarder le monde tel qu'il est, dépouillé de ses artifices et de ses promesses creuses. Tel le berger solitaire de la lune, qui du haut de sa colline observe l'immensité du néant. Nous découvrons alors que la grandeur de l'existence réside non pas dans son bonheur illusoire, mais dans sa capacité à nous confronter à notre propre finitude, à notre insignifiance face à l'univers. Cette lucidité des ruines n'est pas facile à embrasser. Elle exige un courage froid, une honnêteté intellectuelle qui refuse de se voiler la face devant les dures réalités. Mais c'est précisément dans cette confrontation que se forge une intelligence singulière, celle qui comprend que la véritable force ne réside pas dans la négation de la douleur, mais dans son acceptation sereine. Elle nous permet de distinguer l'essentiel du superflu, de valoriser chaque instant éphémère avec une intensité renouvelée, non pas parce qu'il durera, mais parce qu'il est là, fugace et précieux. Imagine un instant une forêt d'automne, où chaque feuille, avant de tomber, danse un dernier ballet de couleurs, vibrant d'une beauté éphémère avant de rejoindre la terre. C'est une tristesse sublime, celle de l'inévitable déclin, mais aussi la promesse d'un renouveau silencieux. Nos propres peines sont ces feuilles d'or et de pourpre, signes d'un cycle incessant de mort et de renaissance, et leur chute nous invite à une contemplation profonde, à un dialogue avec l'éphémère. Alors, ne fuis pas cette lucidité qui naît du chagrin. Accueille-la comme un guide, car elle te mènera au-delà des apparences, vers une compréhension plus profonde de toi-même et du monde. C'est en osant regarder la fragilité de notre condition, en acceptant les ombres qui nous suivent, que nous découvrons une force insoupçonnée, une résilience qui ne se nourrit pas de l'espoir aveugle, mais de la sagesse amère des choses. La nature, dans sa grandeur impassible, ne porte pas le fardeau de nos illusions. Elle existe simplement dans un cycle éternel de naissance et de mort, de lumière et d'ombre, offrant à l'âme contemplative un miroir sans concession. Écoute le vent qui murmure à travers les pins centenaires. Ce n'est pas un chant de joie, mais une plainte douce, une mélodie ancienne qui résonne avec la nostalgie des âges. C'est dans ce dialogue silencieux avec l'univers que notre propre tristesse trouve un écho, une légitimité. Regarde les nuages qui défilent lentement dans le ciel, ces masses éphémères qui se forment et se défont, sans se soucier de la permanence. Leur passage est une leçon de détachement, une invitation à accepter la nature transitoire de toute chose, y compris de nos propres émotions. La tristesse,
dans cette perspective, n'est plus un état figé, mais un mouvement, une danse avec le temps, une phase nécessaire du grand cycle de l'être, tout comme la pluie est nécessaire pour que la terre puisse un jour fleurir. Il y a une immense consolation à se sentir uni à cette mélancolie cosmique, à cette sagesse de la nature qui accepte l'éphémère sans résistance. Les vastes étendues solitaires, les lacs endormis sous la brume matinale, les forêts profondes où le soleil peine à percer, tous ces paysages nous parlent d'une vérité universelle. La beauté peut naître de l'absence, la force de la vulnérabilité et la clarté du désenchantement. Cette union avec le monde naturel nous permet de relativiser nos propres souffrances, de les inscrire dans une perspective plus vaste, presque divine. Nos peines individuelles se fondent alors dans la grande tristesse du monde, et de cette fusion naît une étrange sérénité, une paix qui n'est pas l'absence de douleur, mais son acceptation pleine et entière. C'est comme si l'univers tout entier nous murmurait « Tu n'es pas seul dans ton chagrin, il est le fil invisible qui te relie à tout ce qui est. Ainsi, cherche refuge dans le silence de la nature, car elle est le grand livre où s'écrivent les leçons de l'existence. Laisse-toi imprégner par sa mélancolie sereine, par sa beauté qui naît des contrastes et des ombres. C'est là, loin du bruit et de l'agitation humaine, que tu découvriras que la tristesse est un langage universel, une forme d'intelligence que seul un cœur ouvert et contemplatif peut véritablement comprendre. La solitude, ce vaste désert intérieur que tant de voix nous exhortent à fuir, peut se révéler être le chemin le plus sûr vers la lucidité. Loin des clameurs du monde, des attentes des autres et des illusions que la foule engendre, l'âme se dénude et se confronte à son propre reflet, sans artifice ni subterfuge. C'est dans ce face-à-face silencieux que les vérités les plus dures émergent, mais aussi les plus libératrices. Giacomo Leopardi, dans sa tour de Pise intérieure, a su extraire de cette solitude une poésie d'une rare intensité, une intelligence de la douleur qui transcende la simple souffrance. Il nous a montré que c'est en acceptant notre condition de pèlerin solitaire, de spectateur de l'univers, que nous pouvons atteindre une forme de connaissance inaccessible aux esprits distraits par le tumulte. L'absence d'autrui devient alors une présence, celle de notre propre être, plus pure, plus authentique. Dans cette solitude choisie, ou parfois imposée, l'esprit se libère des chaînes de la conformité, des mirages du bonheur social. Il peut alors se consacrer à l'observation minutieuse de soi et du monde, à la contemplation des vérités amères que l'existence nous offre. Chaque pensée devient plus dense, chaque émotion plus profonde, car elle n'est plus diluée par le bruit extérieur, mais résonne avec la plénitude du vide. Considère un artiste qui, seul dans son atelier, façonne la beauté à partir de la douleur. Ses œuvres ne sont pas le fruit de la joie bruyante, mais de la méditation solitaire, de la confrontation avec ses propres abîmes. De même, notre propre intelligence, notre capacité à percevoir les nuances du réel s'affine dans les moments où nous sommes réduits à notre seule essence, sans les distractions de l'illusion. Alors, ne crains pas la solitude, mon ami. Accueille-la comme une opportunité, une retraite sacrée où ton esprit pourra s'épanouir, où tes pensées pourront voler librement, sans entrave. C'est dans ce jardin secret que la tristesse se transforme en sagesse, que la mélancolie devient une source de créativité et de compréhension. La lucidité, fruit de cette solitude, est un don précieux, une étoile qui te guide dans l'obscurité. Il existe une beauté paradoxale, presque subversive, qui ne se révèle qu'à travers le voile de la douleur. Elle n'est pas le sourire éclatant des jours ensoleillés, mais l'éclat subtil d'une larme qui perle, le murmure d'un sanglot retenu qui révèle la profondeur de l'âme. Cette esthétique du chagrin, loin d'être morbide, est une invitation à embrasser la complexité de l'existence, à reconnaître que la plénitude réside aussi dans les creux, les vides, les absences. La souffrance, dans sa nudité la plus crue, nous dépouille de nos armures, de nos masques, nous ramenant à notre essence la plus vulnérable.
C'est dans cette vulnérabilité que réside une force inattendue, une authenticité bouleversante. Car seul celui qui a traversé les ténèbres peut véritablement apprécier la lumière, et seul celui qui a connu la déchirure peut comprendre la valeur de l'unité, même éphémère. Les œuvres d'art les plus émouvantes, les mélodies les plus déchirantes, les poèmes les plus profonds sont souvent nés de l'agonie de l'âme, du creuset de la douleur. Elles ne nous parlent pas de la joie simple, mais de cette intelligence supérieure qui naît de la confrontation avec l'absurdité du monde, avec le destin implacable. C'est cette résonance avec notre propre condition humaine qui nous captive, qui nous touche au plus profond. Imagine un ciel d'hiver, ses couleurs froides et ses lumières tamisées. Il n'a pas l'éclat vibrant de l'été, mais une beauté austère, une profondeur qui invite à l'introspection. De même, la douleur, avec ses nuances de gris et ses ombres portées, offre une palette émotionnelle d'une richesse incomparable. Elle nous permet de percevoir des subtilités que la joie aveugle ne saurait jamais discerner. Alors, ne rejette pas la douleur, mon ami. Ne la considère pas comme une entrave, mais comme un chemin. Elle est la source d'une intelligence rare, d'une sensibilité exacerbée, d'une capacité à percevoir la beauté là où d'autres ne voient que les ténèbres. C'est en osant plonger dans ces profondeurs que tu découvriras une forme d'épanouissement inattendu, une sagesse qui te permettra de transcender les souffrances et de trouver un sens, même dans l'absurdité de l'existence. Nous avons cheminé ensemble à travers les sentiers ombragés de l'âme, écoutant les murmures de la mélancolie et les échos d'une sagesse ancienne. De la solitude des cimes aux profondeurs des lacs endormis, chaque image, chaque pensée a été une invitation à percevoir la beauté dans ce qui est souvent rejeté, la force dans ce qui semble fragile. Cette tristesse que t'enfuis s'est révélée être une compagne fidèle, une luciole éclairant les recoins oubliés de notre être, nous offrant une perspective plus vaste sur la danse de l'existence. Car, en acceptant le poids des absences, en écoutant les questions qui résonnent dans le vide intérieur, nous avons découvert une intelligence particulière, celle qui ne se nourrit pas de certitudes hâtives, mais de la contemplation des incertitudes, celle qui ne cherche pas le bonheur illusoire, mais la vérité nue, même si elle se pare des teintes grises de l'automne. C'est dans ce dénuement que l'esprit s'affine, que le cœur s'ouvre à une compréhension plus profonde, non pas malgré la douleur, mais à travers elle. Le poète solitaire, penché sur son abîme, nous a enseigné que la souffrance n'est pas une fin, mais un seuil, un passage vers une clarté inattendue, une forme d'éveil. N'est-ce pas fascinant, cette capacité de l'âme à transformer le fardeau en révélation, à tisser une beauté sublime avec les fils invisibles du chagrin? C'est le don le plus précieux de notre condition humaine, cette faculté de percevoir la poésie des ruines, la dignité des adieux, la grandeur du silence. Ainsi, lorsque les ombres s'allongent et que le monde se tait, n'oublie jamais ce que ces instants de contemplation t'ont murmuré. Cette tristesse, ce voile délicat posé sur ton cœur, est une preuve de ta profondeur, de ta capacité à ressentir, à comprendre. Elle est la lumière qui éclaire les chemins inconnus de ton âme, une boussole qui te guide vers une vérité plus grande que toi-même. Alors, la prochaine fois que le vent te semblera murmurer des peines anciennes ou que les nuages se feront lourds dans ton ciel intérieur, souviens-toi de ces mots gravés dans le silence. La tristesse est une forme d'intelligence. Ne la fuis pas, elle est ton chemin. Si ces réflexions ont résonné en toi, si cette quête de sens à travers la mélancolie t'a touché, alors n'hésite pas à laisser une empreinte discrète, un geste intime, presque secret, en aimant cette vidéo, en partageant tes propres murmures en commentaire et en rejoignant notre sentier sur Tristesse magnifique pour continuer à explorer ces paysages intérieurs ensemble.